mayambu ahan namaktada warina chunggi maikadagi iko nona taram no opseri hojik tabirasi akhona pujarak warida sosobi warigi tarani pansuba tangka ngasi kita kaksidana warisina kari kamdoriba mayampun mangna wariyasi amukpun taminarasi tabirasi sosobi gi tarani pansuba tangka sosobi bu tunglomda kolambado thadokka matamda hojikti sosobi ni yengthurakpadadi ukre khangnakre matu chombi matam amagi thablaba umang amada makhoi ani nungaina pulamba nungaina sanaminaramba matu chombi aduga matu chombi nasu sosobi bu hek uba matam asida aduma khangnare ngakta makhoi ani ngakchana duna walan kari matanga mungamnadana ani ase munna munni yengnaga laiki awaba taramba nakalam rumda leiramba saroi adunadi matu chombi na aduna thurakpada harau jabana mahagna masin nadu ngarang duna matu chombi da magi mateng pangu aduga masigi sosobi hayab sakta masibu maithiba piro mabu hena wahal haduna man hai adubu matu chombi karimta tawba ngamde sosobi su matam amagi wakal kaya do nisilai nising muslep lepte matu chombi makhoi anina matam changna lapna kraba tungda matu chombi na kulakta lakhiba amadi mabu thikibaki wari kaya ama luke ga nakta leidingai mana takibani luke na mangonda haikibasido mani yama thajaki matu chombina mabu thirakliba mabu laman kuma laklibani habagi wakal kaya adu nisilakuna maram maraga mikup asida matu chombina soidina maki mangonda kariguma tamthiraba sathiraba khara torokani habse sosobina singni masimangna mahak ni haktangdi karimata ngangkitabani adubu sosobina khanbagi wani matu chombida adugum wakal karimata leitabani kudimak arano pawangtati oibani khangudabana ngahaktangdi masi kadomna chasige kadom na thok sige haduna sosobina khallari matu chombidi tasenamak awaba tarab saroi amadugi mateng pangi khanmani adubu sosobi orambada karimata pangthok pangamdana puning inung nuksibdona man asuma lepla kalaibani saroi amadudi manakta matu chombi leirebanina magi mateng panglakani habiga thajabduna songsilai paisilai aduga sosobi bu kit hekta namdana mabu hena wahalagi haduna toroklibani mafam ase labuk lamhangni kanagumba amata uba nate kanagumba amata khangba nate sosobi karimata kut hande tamthiraba sathiraba saroi aduna mabu hekta chaptuna mabu wahannaba khudong thiba hena tahannaba yamna kanna kanna honarei sosobi mikup asi phawbada ma karimata tawdi adubu mana pamnari mafam ase nanthoktina kadaiduna ma mangkhiba kadaiduna ma chakhibado mana pame masidagi pambai kaya ama thirei yamna kanna mahangna nanthonaba honai adubu mikup asida sosobi nanthokpa ngamdre matu chombi nakalamadagi matau singadabu yamna iyanari sosobi su mafam asida kuina leiba tarabadi hena khudong thiba tarakani habig singnabaduna mana nanthonaba honabani adubu masa yamna warare tamthiraba saroi amaduna mabu namba amadi yanba singba kaya amatorapasida sosobi yamna wai asumna pambai leraktabada matu chombi magi wakhalolama magi mahi amakak lona nanthonaba honabada sonba hore kari mahi gi posak adudi asom kalugi manakta lehoribani kalu khoigi maningi singkai duda mana thamhori punga makak madugi pungado magi mahi gi matengna thinnanaba jainanaba toropani adubu asomdana saroi aduna kanna mabu namsinbi yanman singma tawbada sosobi pungadu mahi gi matengna kaunaba honabada yamna warami waraba suwana mahi sonduna luke gi khunnasitagi kalugi khundal lehoriba pungadubu mana jainanaba yamna kanna honarakpani laibuk phaba haigadra kalusu kariguma thabakra loslamlaga maninglomda hek lakpani lakka matamasida makhoi gi sing thamliba kai macha adomda yamna horba makhol amakak kaluna tarakpani makhondu tabdagi hodonguma lakhibra huiguma lakhibra haduna makse tamma chalakpani matamasida yamna sekshina sosobina thalma pungado makharo matarami pungado tarakpadu uba matamasida yamna pungado lokhatuna mani yengi kanana inthare ibnuni huinara hodongnara kweri leduna manaksida atopo huising hodongsing leibra haduna mani yengi amukhana mana thangalaga asomna thabakra torunubgidamakta mana hek tholke toba matamasida pungase amuka hana makharo matarakpani
ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯥꯂꯨꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯇꯥꯔꯛꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯇꯝꯃ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯥꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯡꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯊꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕु ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯊꯧ ꯈꯔ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯥꯂꯨꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯃꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯛ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯦꯡꯉꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗꯅ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯌꯩꯕ ꯇꯥꯟꯅꯗꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯥꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯩꯕꯤꯌꯨ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯂꯨꯁꯦ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯌꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯩꯕ ꯍꯧꯊꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯇꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯩꯊꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯪꯗꯒ ꯗꯪ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯈꯔꯈꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯅꯤ ꯀꯥꯂꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯩꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯈꯛ ꯎꯔꯨꯔꯨ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯏ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯩꯅ ꯀꯥꯂꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯌꯩꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯎꯞꯊꯨꯔꯒ ꯇꯨꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯕꯥ ꯀꯥꯂꯨ ꯕꯥ ꯀꯥꯂꯨ ꯕꯥ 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 ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯂꯨꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯂꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯔꯦ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯂꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯂꯨꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯦꯞꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯕꯗꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯂꯦꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯖꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯝꯕꯗꯤ ꯀꯤꯔꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯥꯂꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯗꯦ ꯀꯥꯂꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯩꯔꯝꯕ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯝꯍꯠꯂꯤꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯦꯠꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯈꯨꯠꯍꯟꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯁꯔꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯄꯥꯡꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯅꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯅꯝꯍꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯦꯠꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯀꯜꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯐꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ
ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯨꯀꯦ ꯂꯥꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯀꯦꯁꯨ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯨꯀꯦ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯩ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯗꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯦ ꯀꯥꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯊꯣꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯂꯨꯀꯦꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯍꯟꯅꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗꯤ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯟꯗꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯊꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯅꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯒ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ? ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯜꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯅ ꯃꯇꯝꯅ ꯇꯟꯖꯥꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅꯗꯤ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯄꯦꯟꯖꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯤ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗꯤ ꯂꯨꯀꯦꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯁꯤꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯗ ꯏꯟꯁꯤꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯊꯥꯔꯛꯄꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯁꯥꯎꯕꯗ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯀꯦꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯨꯗꯕꯅꯤ, ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯁꯦ ꯂꯨꯀꯦ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯔꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ꯫ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡ, ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯥꯕꯗ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯩ ꯀꯜꯂꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯛꯄꯁꯦ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ, ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯥꯟꯕꯗꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯗꯅꯕ, ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯟꯗꯅꯕ ꯃꯥꯅ ꯃꯍꯩ ꯂꯣꯟꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ? ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕु ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯂꯨꯀꯦꯒꯤ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗ ꯐꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯗ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯟꯗꯅꯕ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯀꯦꯁꯨ ꯃꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯐꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯉꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯋꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ
ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯝ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯠꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯀꯦ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯥꯅ ꯎꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯀꯦꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯠ ꯐꯥꯎꯗꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯀꯦꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯨꯀꯦꯁꯨ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯃꯍꯩ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯛꯆꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯆꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯨꯀꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯝꯊꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯂꯨꯀꯦ ꯃꯍꯩ ꯐꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯐꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯂꯨꯀꯦꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯀꯦꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯐꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯉꯝꯗꯦ ꯂꯨꯀꯦ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯠꯂꯛꯄ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯇꯟꯖꯥꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯕꯗ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯏ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯐꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯀꯜꯂꯕꯁꯨ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯀꯦꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯍꯟꯅꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯀꯥꯝꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯟꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯔꯝꯕ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯜꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯁꯒꯜ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯩꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯂꯨꯀꯦꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯊꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯌꯨꯡꯅ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯂꯨꯀꯦꯗ ꯄꯥꯟꯁꯨꯅ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯇꯝꯊꯤꯔꯦ ꯁꯥꯊꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯗꯦ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯔꯤ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯇꯝꯅ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯛꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯊꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯕ ꯃꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯁꯥꯒꯟꯗ ꯐꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯪꯂꯝꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯅꯪꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯎꯕꯗ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯅ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯈꯤꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯉꯝꯕ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯌా ꯇꯧꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯄꯨꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯀꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯉꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯪꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯍꯜꯂꯛꯏ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯗꯤ
inak nang lena madu ubada sosobi magi honabi tori nak male khara laptho u haduna mana luke gi mai thongu du makutuna tamne thoi luke maning tamna hale ajuga luke na sosobi du muni yingduna mikop si du walan kari matangang de sosobi su madu zombi da luke da amadi tamthira ba saroi du da ngak tang yingnari makhoi walan kari matanga nadri adubu asom nakan dana makari kam dori kaludi ngasai pungu du yeramani handaksu kari wakal pharapuna khangde pungu do man yening mudu hek pharu male thabakal torami adu lore batungda amukhanna pungdu gi manak changduna man phamlaga hekta dang hek thillu bani hadak thiliba yei bata na sidi ngasai gi mami sami sakta madu kausin bagi ta na do hek oiru bani madu gi makhona du tarakpa madu gi ta na tuna hek mapung pharak padigi sosobi gi manak tang sai makai mateng pangliba mami sami sakta mase mong muto motorei masado pangleng de leng bhore matam masi sosobi na karino haduna manenga iyengi adubu ithilado phawrare asomda kaluna punga siting kattani yeiri habse sosobi na khangi sosobi na ingna tam sole matang jan thining kraponi yening kraponi kamai tone yak tile labadi farida lepu yadene karamba tanu mani yerishibo karamba tanu mani yerishibo haduna adumok sosobi na tam sole ngasai wadi horakpada tanado hek chumlambani adubu mayai orakpadadi tonganba tanama tawkhre adubu punglol lamani yeibanina asomadi magi damakta mateng pangliba mami saktamase madi mathau tawdaba yaradori tanaduna sheranna sakhibadagi mami saktamase amukta sosobina udubu mo mataw kaya ama uba hore sosobisu yamna ngakna mami saktamase muni yengi mami saktamase mamit adu lauthoktuna sosobidi yengduna mabu kawlupsi tan chore habigi matawda khangde kari momong mataw kharasu adumak tawrori sosobisu kari hairuni sosobina lona mami samigi saktamasida man ingit tawi aina nate tando aina thaba nate kadona gerekpa tanu khangdre aisu wakal tadre haduna man ingit tawi adubu punglol lamani geirebanina mafam masida kuina leibi yadabadagi mami samigi saktamase mafam masi thatoktuna adumak paiba hokhirangi mana chakhrabada mafam masida mana leitrabada sosobisu kuina leiba palamde magadamakta mai ayam putholiba mateng panglibadi mami samigi saktamasina noksinaduna thirba magi maithong aduna makoisingdi yenglamnaga nokpet toksinramnaga sosobi tingkattana hotuna sienba hoi adubu ngasai makai magi dabukta mateng pangliba mami samigi saktamasina tokkiba thabak kaya aduna maram moraga mana sienna matam masidadi lukenasu aduga matu chombinasu tamthiraba saroi adunasu karimata tawde yamna na makoi yenaga lei lukena mana chakhiba mage du yenglaga matom ta magi machindagi sole matik mayai di karimata watta bajani karan phana tajarabasu mana torokpa thabak aina pamjaba yamna yawi aduga ngasi man aibusu kalame mana loinariba magi mami samigi saktam aduna aingonda kalba mahi ma tharakka matamna masamangna songshinduna mana kalli karige aina mabu purakhibada mana aibudi ojani khalle aduga aina di mabu nuksibu sungam kide aina mabu aigi phattaba thabak singda pusinba yade haduna aina mabu yamna wahalle sosobi nangna aibu kalam labasu nangna aigi tamta honar labasu masidi lan phamne kaidongmede ojana mai thibi yade nak aibudi warogano asumna lokena aroibada karigum wafam amadi mana sole asumna solaga dum lehore matu chombida amadi tamthirba saroi asida mana makhata na thaba mat haikide thawai chakpa ikaiba kaya aduna mayum maigai panaknaba man honari sosobidi yamna labuk maigai asomda mana chelaka lakpaduna kari makam dori masagi honabini adum karanta jaba chawraba khong amakak mana lanthorapani lanthorapka matam asida khong aduda khare hena chawtak toraba lin amakak man urubani lin adu ubadagi tumina chakhiba yaraba sosobi se lin adu nghaktang lakna ningmusu magi masada phorokli jab leptuna sosobina lin adu ki mong mataw mani yenari mabukna sit situna chatlib lin adu mana matayam dagi si
adum tona tona tawi angang masaga saphe mane linna do adum torabadagi linna do lepkre aduga mako adu phandoktuna sosobi gi maigai tamna adum yeng bahri hojikti makhoi nihaktang mi chane sosobi su kari wakhan gi khangde lagna gi haibi gi matagum manaka taram makhar chawraba tempak leitum makhak mana tap khulli aduga hairaptang thasinadun lagna gi haduna tawrubani adubu linna do mako adu phandolaga yamni yana kamsilakpani khok laurpani mataw adu ubada sosobi khangpe khangi makutta paira matempak leitum makhara thadakre ma suturami aduga linna du bi yengduna phagi ni miki tawbnida asumna hairamnaga sosobi ingna tanu thori thaba karimata leibanate mathaw irei leitana linna du laknaramdaga linna kalak matamda miki tawbni mo hai kadai kadai digino khangdaba lonse pangai da hairamdaga tumina lalibani tasengna mahakse karan phajana tajai makhatana mahakse amukhana chelai khunna du ki aroiba machi noidani lampak macha malai madudasu nupa macha khara sanarami mahakti mausana angangsing sanabsi ubudi yam nungai jabani makhoi masen sanabsi ubada matam kuina aduguma kaya adu puludabgi khangde sosobi khudak asida hayeng khoi amak sakta mado mana onkhirami aduga makhoi gi sanabagi matawodubu mana yengduna koi pai paraga lei makhoi gi sanarib singadugi marakta makhoi nupa macha ani madi marai yam gena kale makhoi ani gi matawoduni mana hayeng khoi onna yengliba kadom dagi phorak wakhalna khangde makhoi na sanaringai ani do heknana lemina patanja adudani mana paisinkre aduga nupa macha madugi lukham gi samadu mana khangching singmani matam asida nupa macha adu tugi tawi phat le thoktuna magi thanang leminariba marai yamatoni enabu nupa du yengi aingonda kari gi samsing dibuna haduna ani do khanage tawi makhoi gi marai enaba makhoi gi phuna ge tawu matawu du uraga sosobina hing khoi olaga matom ta harau jari nungai jari kesum leitabada asigu masibu tawjaraga mangonda di harau jabini adubu magi mahi gi matengna makhoi singado khana halamde nupa macha singadu gi sanabadu ngihaktang mana nuksini ngami aduga amkhana masi pairaga lai khunnadugi iroi loiba yumam khakki maya yusilagle madu yoroko matamdasu sosobise tawgeyona tawribara lakna ningbu nungai janing ma kaya aduna tawribara nupi yani khak mari yenarami amana masini amana manaw nupi ni marai du yamna kan yene sosobisu asum mana kan chelakpada marai yenabudu urubadagi tumina chakhibu yaribado lumnagam tarari tarubada kadomduguna khangina sosobina khonjela du mataw tamduna chaduna hek mateng panglubani machi aduna khara sauna wadu ngangmani masida manaw nupi du karimata khomkhidramani khomkhidabada sosobidu yengbu nungai tramale karimata khulaktaba tanja sida manaw nupi du khonjen chaduna kushini hekta hairubani masidagi machi adu tumilleramадagi amukhana sauduna maria che panget yenaba laukthana ba horapuni sosobise nakhoi thokta horo haramnaga mase yamnu yana chele adubu mana sunna wakhan nungaina kariguma kalan khara tajaramnaga chelakpa tarabsu hojiki luke khollachi hek la thorlaga mahangna labuk lambi mu lakko matamdani adubu mang thatlare ngailarami ngailarami bise labuk labang sida kanaguma amata leibanate kanano haduna yamnu yana chelaka mahakse papa chap chana thatlaga leibuda kana maktidi oirigaba haduna mana tamatamna chukilapani aduga yenglubani yengluba matamadi atai kana sunate matu chombi urami matu chombi na mangonda kariguma khara haininga mali kariguma khara tamninga mali natraga kariguma khara pangthokaduribra adumna aada lehoraba lukega puna lehoraba matu chombi na amukhana magi lambi maigaida thatlagleram masida sosobi yamna ngaki asumna matu chombi amadi sosobi makhoi ani khak thengnaba tanja aduni mayambo aroibada dan khuman